האלטן די גמרא דף צדיק א' עמוד א', אפאר שורות פון אויבן, תא שמע. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, דער מאן דחודש לוחות sponsor, רבי יורי עקשטיין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בנימין ברבי יעקב עליו השלום, לעילוי נשמת לבוב רב זכרונו לברכה רבינו שלמה רבינו בנציון עליו השלום, אויך איז היינט גע sponsor ט געווארן רפואה שלימה פאר רבקה לאה בת מניה און פאר חיה שושנה רשקה בת רבקה לאה. דארפסט העלפן אלע השפעות אלע גוטע זאכן, איך וויל נעמען די געלעגנהייט באדאנקען ידידינו הנגיד החשוב די עמוד התווך פון די שיעור רבי יאסל וואלדניק לכבוד זיין זוהן'ס שידוך שליסן, אייבערשטער זאל העלפן אסאך נחת פון אים פון אלע דורות ישרים וברכים זיך פרייען איינער ביים צווייטן געזונטערהייט. okay צוריק די ספק פון רבי יהודה, תא שמע האמיר געלערנט אין א משנה דף צדיק ו' עמוד א', די וואס מען רעדט דארט וועגן די צוויי גידים פון א בהמה, ס'דא איינס אויף די רעכטע זייט א גיד הנשה און איינס אויף די לינקע זייט, סאו אכל מזה כזית ומזה כזית, ער האט געגעסן א כזית פון each גיד הנשה, זאגט די תנא קמא סופג שמונים גייט ער באקומען אכציג מלקות. רבי יהודה אומר אינו סופג אלא ארבעים, א total אפילו ער האט געגעסן ביידע גייט ער נאר באקומען נאר פערציג מלקות. די תנא קמא האלט אזוי ווי אונז האבן געלערנט פשוט אין די משנה אז די איסור גיד הנשה גייט אן ביי ביידע זייטן און ממילא האסט געגעסן צוויי you get 80. אבער לויט רבי יהודה באקומט מען נאר פערציג. און געשמועסט אויבן די איסור גיד גייט אן ביי איינע פון זיי but ס'איז נאכנישט אזוי קלאר exactly וועלכע ס'איז. איז אי אמרת בשלמא מפשט פשיטא ליה, אויב דו זאגסט עס איז קלאר אז די תורה האט געזאגט, רבי יהודה האט געוואוסט פאר א פאקט אז ווען מ'רעדט וועגן די גיד הנשה רעדט מען נאר וועגן די רעכטע, שפיר פארשטיי איך פארוואס דער ער איז נאר חייב איינמאל מלקות, קענסט אים ווארענען מיט א וודאות, דו גייסט עסן, עס איז נישט קיין התראת ספק גייט ער באקומען מלקות. אבער אלא אי אמרת ספיקא מספקא ליה, אז really ער ווייסט נישט זיכער וועלכע ס'איז, אויב אזוי הויא לה התראת ספק פאר יעדע איינס פאר ער גייט עסן, אפשר איז עס די אנדערע. ושמעינן ליה, אונז ווייסט מען אז לרבי יהודה, אונז ווייסט מען אז רבי יהודה אליינס האלט דאמר התראת ספק לא שמה התראה, so וויאזוי קען מען אים געבן מלקות? ווי זעט מען אז ער האלט התראת ספק לא שמה התראה? תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מען רעדט דארט וועגן א מענטש האט א ספק ווער זיין טאטע איז, דאס הייסט די מאמע האט זיך גע'גט, זי האט חתונה געהאט מיט א צווייטן זייער שנעל, זי האט נישט געווארט די דריי חדשים וואס איז mandatory לויט חזל, so אויב אזוי איז א ספק אויב איז ער א ניינער פון די פריערדיגע מאן, א ניין חדשים'דיגע קינד פון די פריערדיגע מאן, אדער א זיבן חדשים'דיגע קינד פון די צווייטע מאן, ער ווייסט נישט ווער עס איז, but ער איז upset, he is fed up, זיין יחוס איז יעצט messed up, הכה את זה וחזר והכה את זה, גייט און ער שמייסט each of them, אדער קילל את זה וחזר וקילל את זה, געשאלטן די ערשטע, געשאלטן די צווייטע, אדער הכה שניהם בבת אחת, או שקילל שניהם בבת אחת, חייב, either way גייט ער זיין חייב מיתה. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, אויב ער האט געשלאגן אדער געשאלטן בבת אחת, דעמאלס איז ער חייב, פארוואס? ווייל דא איז דא א התראה ודאות. ס'איז שייך צו ווארענען פארדעם, פאר דו שלאגסט ביידע אויף איינמאל, גייסט זיין חייב מיתה based on this act. פארוואס? דאס איז שוין א התראת ודאי. אבער אויב ס'איז געווען בזה אחר זה, איז יעדע פעולה געווען א התראת ספק, און אויף דעם וואלט מען נישט באקומען קיין מלקות. טאמער ס'איז אבער געווען ער געשאלטן בזה אחר זה, פטור איז ער פטור, ווייל דאס התראה וואס ער האט אים דא געווארנט איז התראת ספק. זעה איך פון דער ברייתא, רבי יהודה האלט, התראת ספק הייסט נישט קיין התראה. אויב אזוי, אויב רבי יהודה איז מסתפק וועלכע גיד איז אסור, וועלכע איז די ריכטיגע גיד הנשה, אויב ער גייט עסן פון ביידע גידים בזה אחר זה, גייט ער נישט זיין חייב מלקות לויט רבי יהודה. היות רבי יהודה זאגט למעשה באקומט מען at least איינמאל מלקות, מוז זיין אז ער האלט די גיד הימיני, די רעכטע, איז די ריכטיגע גיד הנשה, ממילא דאס איז דאס וואס די תורה האט גע'אסר'ט. זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראיה ווייל איך קען דיר זאגן האי תנא סבר לה כאידך דתנא דרבי יהודה. קען זיין אז די תנא פון די משנה האלט אזוי ווי א אנדערע שיטה וואס אין רבי יהודה דאמר וואס ער האלט אז לויט רבי יהודה התראת ספק שמה התראה ממילא קען מען געבן מלקות אפילו אויב ער האט געגעסן די צוויי גידים דו ווייסט נישט וועלכע ס'איז אויף איינס האט ער זיכער עובר געווען דו ווייסט נישט וועלכע but איינס יא אויב אזוי אויף דעם וועט ער שוין באקומען מלקות ווי זעהן מיר די יסוד דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא שוין געלערנט די גאנצע גמרא אבער רעדט דארטן וועגן די עסן קרבן פסח ליל חמשה עשר בניסן די ליל הפסח, לא תותירו ממנו עד בוקר וגומר והנותר ממנו עד בוקר באש תשרופו, די ווערטער באש תשרופו, בא הכתוב ליתן עשה אחר לא תעשה, לומר שאין לוקין עליו דברי רבי יהודה, רבי יהודה האלט, היות די תורה זאגט ער איז א step two, טאמער לאזט מען עס איבער דארף מען עס פארברענען, it's known אין חזל אין די גמרא אלס א לאו הניתק לעשה, און אויף א לאו הניתק לעשה באקומט מען נישט קיין מלקות. רבי יעקב אומר לא מן השם הוא זה, דאס איז נישט די reason פארוואס מען באקומט נישט קיין מלקות, אלא נאר וואס דען די reason איז משום דהוה לאו שאין בו מעשה, again פארוואס באקומט ער מלקות? ווייל ער האט איבערגעלאזט פאר נישט טון, וכל לאו שאין בו מעשה, אין לוקין עליו באקומט מען נישט קיין מלקות, משמע פון רבי יהודה אין די ברייתא, ווען נישט די תורה וואלט געגעבן די עשה נאכדעם, די reason פארוואס באקומט נישט קיין מלקות ווייל ס'איז א לאו הניתק לעשה, but ווען נישט דאס וואלט מען באקומען מלקות פאר עסן די פלייש, אבער לאמיר טראכטן, ווען מען איבערלאזן די פלייש קענסטו אים נישט ווארענען ווייל ס'איז נאר התראת ספק, ס'איז נישט זיכער אז ער גייט עס טון, ס'איז נישט זיכער ווען דו ווארענסט אים יעצט, קען זיין אין פופצן מינוט גייט ער עס עסן, איז שוין די התראה נישט קיין גוטע התראה. א גאנצע צייט איז נאך א שאלה, קען זיין ער גייט עס עסן, קען זיין אז גייט נישט עסן. היות אונז זעהן אז די תנא פון די ברייתא האלט אז לויט ר' יהודה איז התראת ספק הייסט התראה, אויב אזוי האסטו א שיטה וואס האלט אזוי לויט ר' יהודה, קען איך זאגן אז אונזער משנה לגבי די גיד הנשה האלט אויך אזוי בשיטת ר' יהודה, ממילא גייט ר' יהודה זאגן אז דער וואס עסט פון ביידע זייטן גייט באקומען מלקות איינמאל, even though רבי יהודה איז מסופק וועלכע פון זיי ס'איז, ס'איז התראת ספק, אבער זיכער עובר געווען, אויב אזוי גייסטו באקומען מלקות. וועט איינער פרעגן אפשר קען מען ווארענען די second פאר די עלות, יא א מינוט פאר די עלות, גייט ס'גייט ווערן יעצט נושא, טאמער דו גייסט עס נישט אויפעסן גייסטו זיין חייב מלקות, אויב אזוי איז עס נישט קיין התראת ספק. דעם די תירוץ, מען קען נישט ווארענען א רגע פאר די עלות, די עלות וואס שטייט אין די לוח איז בכלל נישט די confirmed ריכטיגע, ס'איז נאך אלץ א התראת ספק, די זמנים וואס שטייט אין די לוח איז נישט מדוקדק עד לרגע האחרון און זיכער בדורות הקדמונים וואס איז נישט געווען קיין זייגער האט מען זיכער נישט געווען שייך צו ווארענען אפילו בזמן הזה וואס איז דא documented און אנליין די אלע זאכן ווי מען קען מברר זיין שרייבט שוין ר' משה פיינשטיין אין אגרות משה אונזער זייגער שרייבט ער איז אפגערוקט מיט 4 מינוט. אויב אזוי, חצות אין די ווינטער ווען מ'זאגט 12 אזייגער should really be 11:56, ס'איז אפגערוקט מיט 4 מינוט, אזוי ווייט רבי ישראל דוד הארפענער זאגט אז דאס וואס כלל ישראל איז מקפיד לויט based אויף די מגן אברהם זאל נישט מאכן קיין קידוש פון זעקס איבער זיבענע, זאגט ער די real זמן איז 5:56 to 6:56, ס'איז אפגערוקט מיט 4 מינוט, אויב אזוי איז אפילו די עלות פון די לוח אויך די התראת ספק, אויף דעם קען מען נישט באקומען קיין מלקות. לויט חוץ לאמיר האלט התראת ספק שמה התראה. תא שמע איך וועל ברענגען א ראיה פון א צווייטע ברייתא, מ'האט געלערנט אכל שני גידין משתי ירכות, משתי בהמות. Again, לאמיר מדייק זיין, צוויי גידין פון צוויי בהמות, פון צוויי ביי פון צוויי זייטן. Now, איך האב מיך טועה געווען דא, איך האב געמיינט אז דאס מיינט א total פון אכט לכאורה, right? איך האב גענומען פשוט פשט, צוויי גידין פון צוויי ירכות, לכאורה מיינט עס פון ביידע זייטן, משתי בהמות, times two, two times two times four, two. זאגט ניין, נאכאמאל, צוויי גידין פון די צוויי ירכות, one of each. פון צוויי בהמות איז א total of eight, אבער עס איז קלאר נישט, עס איז נישט ריכטיג פשט. עס מיינט ער האט געגעסן א total פון צוויי אבער פון צוויי אנדערע בהמות. מען וועט שוין זען פארוואס עס איז געווען וויכטיג ארויסצושרייבן דווקא אזוי. יא. פרעג איך סתם א general קשיא, צו גיד הנשה איז פון ביידע זייטן. א שאלה פון די גמרא. דאס איז די שאלה פון די גמרא, דאס איז די סוגיא. ניין, איך פרעג ס'איז דא די איסור גיד ס'איז דא א גיד אין ביידע זייטן. די שאלה איז טאמער ס'איז אסור אויף ביידע זייטן. חכמים האלטן אז ס'איז אסור ביידע זייטן, רבי יהודה האלט נאר איינע פון די זייטן. איין די דזשאב וואס מען try ט מברר צו זיין לויט רבי יהודה. צו מ'האט געגעסן א האלבע, צוויי האלבע. ניין, טאמער ער האט געגעסן אויף די רעכטע זייט איז עס מתורת ודאי אדער נאר מתורת ספק. So שטייט דארט אין די ברייתא, ער האט געגעסן צוויי גידין פון צוויי ירכות צוויי בהמות סופג שמונים באקומט ער 80 מלקות. רבי יהודה אומר אינו סופג אלא ארבעים, sound 80 מיינט צוויי sets, יא? רבי יהודה זאגט ניין נאר איין set. עס איז מדקאמר משתי ירכות משתי בהמות. וואס האט מען געדארפט זאגן פון צוויי אנדערע בהמות? אויב דו ווילסט זאגן לויט די חכמים וואס חייב צוויי מאל, קען זיין פון איין בהמה פון ביידע זייטן. איז פארוואס מען זאגט משתי ירכות משתי בהמות פשיטא דתיבעי לאיסורא, ווייסטו לכאורה אז ביידע גידים זענען אסור. In other words, ביידע קומען פון די זייט וואס די איסור'דיגע גיד גייט זיין, whichever one ס'גייט זיין. נאר וואס די תנא וויל אונז לאזן הערן, אפילו ביי א פאל וואס א מענטש האט געגעסן צוויי גידים איז אסור, מיט דעם אלעם גייט רבי יהודה נאר מחייב זיין איין מאל מלקות. פארוואס וועט מען שוין זען פארוואס. אבער מילא האט ער אנגעכאפט דווקא געגעסן פון צוויי separate בהמות, ווייל דווקא אויף אזא אופן איז שייך אז ביידע גידים זאלן זיין אסור אפילו לויט רבי יהודה. So רבי יהודה איצטריך, לויט רבי יהודה האט מען געדארפט האבן אנצוכאפן דווקא אויף די אופן וועגן די שיטה פון רבי יהודה. פארוואס? רבי יהודה האלט די איינציגסטע וועג וויאזוי ס'איז שייך אז ביידע גידים זאלן זיין אסור, דאס איז אויב זיי קומען פון צוויי separate בהמות. אויב אזוי, אויב רבי יהודה איז מסופק וועלכע גיד איז אסור, וואלט ער נישט געדארפט מחייב זיין at all דער וואס עסט צוויי גידים פון דער זעלבער זייט, ווייל ס'איז מעגליך אז ביידע זענען מותר. לאמיר זאגן מ'האט געגעסן די לינקע. איז שייך אז ביידע האבן געגעסן די לינקע און ס'איז נישט ריכטיג וואלט ער גארנישט געדארפט באקומען מלקות. היות ס'שטייט אז רבי יהודה האלט מ'איז מחויב מלקות, שמע מינה מיפשט פשיטא ליה, מוז זיין רבי יהודה האלט זיכער די רעכטע איז דער וואס איז אסור, און מ'רעדט ער האט געגעסן צוויי מאל אויף די רעכטע זייט און ממילא האלט רבי יהודה מ'איז חייב מלקות, די גמרא פירט אויס שמע מינה so bottom line די ריכטיגע זייט וואס איז אסור לויט די חכמים ביידע זייטן, לויט רבי יהודה נאר די רעכטע זייט. Excuse me. זאגט די גמרא, ואי פשיטא ליה, okay, ואי פשיטא ליה, אויב ס'איז אמת לויט רבי יהודה אז די רעכטע גיד איז אסור מן התורה, אויב אזוי, האט שלמה געפרעגט הא אמאי סופג ארבעים, פארוואס נאר 40 מלקות? אויב ער האט געגעסן פון צוויי בהמות צוויי מאל די רעכטע און די רעכטע איז די וואס איז אסור, לילקי שמונים זאל ער באקומען 80 ווייל ער האט זיכער עובר געווען צוויי איסורים. Right? We good? גמרא הכא במאי עסקינן, כגון דלית בו כזית, ס'דא צוויי וועגן די ראשונים ווי עס לערנען, איך גיי לערנען וויאזוי רבי ArtScroll האט געלערנט, רבי דוד שפירא האט געלערנט אזוי ווי רש"י, אונז זאל מיר גיין מיט די סימפלע וועג אזוי ווי רבי ArtScroll, מיך נישט צו מישן ווייל ס'איז you gonna take me off course I get overwhelmed, ממילא כגון דלית בו כזית, ס'איז נישטא קיין כזית נאר טאמער מ'עסט ביידע צוזאמען, און ממילא רבי יהודה האלט מ'איז נאר חייב איין שיעור ווייל דאס גייט אן. ווייל ער האט געגעסן צווישן ביידע איז געווען א שיעור, צווישן איינס אליינס האט ער נישט געהאט גענוג, ממילא האלט אז מ'איז חייב. די תנא קמא האלט מ'איז חייב צוויי מאל, even though ס'איז נישטא קיין שיעור כזית, ווייל ער קוקט אן די גיד הנשה אזוי ווי א בריה בפני עצמו, א בריה פאר זיך, אפילו א bug קען מען זיין חייב מלקות אפילו אויב ס'האט נישט קיין שיעור פון א כזית. ווי זעהן מיר מפרש אז די תנא קמא רבי יהודה דינגען זיך? דתניא אונז האבן געלערנט אכלו האט געגעסן די גיד הנשה ואין בו כזית ס'איז נישטא אין דעם קיין א כזית, חייב איז ער חייב מלקות. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט עד שיהא בו כזית, ס'מוז זיין א כזית, פאר דעם דא אין די פאל וואס ס'איז נאר געווען בצירוף פון ביידע צוזאמען, פאר דעם האלט רבי יהודה אז עס איז חייב איינמאל מלקות. okay, so דאס איז קלאר, רבי יהודה האלט מן התורה, די רעכטע זייט, די רעכטע גיד הנשה וואס איז אסור. וטעמא מאי, ווי זעהן מיר אין די תורה די גיד הנשה מיינט מען טאקע די רעכטע זייט, גייט די גמרא אריינגיין basically די מקור צו רשי אין פרשת ויצא, אלע רשי'ס וואס אונז קען מען פון חדר גייט שטיין דא אין די גמרא. אמר רבא, אמר קרא שטייט אין פסוק, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה אשר על כף הירך, היות עס שטייט הירך מיט א ה' הידיעה, המהימנת שבירך, די רעכטע, די שטערקערע, די גרעסערע, די חשוב'ע, דאס מיינט די רעכטע. ורבנן, די חכמים האלטן אז ס'מיינט ביידע, וואס גייען זיי טון מיט די ה' הידיעה, ההיא דאס דארף מען האבן דווקא די פשוט'ע סירא בכולא ירך, דאס האב איך שוין געשמועסט נעכטן אדער אייערנעכטן אז ס'דא צוויי גיד'ס, ס'דא א inside one און א outside one, די inside one גייט from top to bottom סאך א גרעסערע פלאץ, לאפוקי חיצון דלא וואס דאס איז סאך קלענער און דאס איז נישט וואס איז אסור, די outside גיד איז נישט קיין פראבלעם. רבי יהושע בן לוי אומר אמר קרא שטייט אין פסוק, ווען יעקב האט זיך געשלאגן דארט מיט די מלאך, דאס איז די מקור צו די איסור פון די גיד הנשה, שטייט אין פסוק ויגע בכף ירכו, די מלאך האט געטאטשט די ירך פון יעקב, ותקע כף ירך יעקב בהאבקו עמו. now, אסאך מאל אז די אונגארישע מיט די העסן די היי מישן אויס איינס מיטן צווייטן, so היאבקו איז אזוי ווי בהיחבקו, כאדם שחובק את חברו איז א מענטש וואס נעמט ארום די צווייטע, זיין רעכטע האנט קומט אן, ווען איך נעם ארום מיין חבר, לייג מיין הענט אין back פון אים, גייט מיין רעכטע האנט אנקומען צו זיין רעכטע האנט. כאדם שחובק את חברו, מגעת לכף ימינו של חברו, פון די back גייט אנקומען צו די חבר'ס רעכטע האנט. שמואל בר נחמני אומר, וואס? דאס מיינט בהיחבקו, right, ווען מ'נעמט זיך ארום, hugging איז א ענגלישע ווארט, אונז זעמיר כולו אידיש, plain אידיש, בהיחבקו עמו, יא, ווען ער נעמט אים ארום. שמואל בר נחמני אומר כעובד כוכבים נדמה לו אז די מלאך האט זיך אוועקגעשטעלט צו אים אזוי ווי א גוי, און ממילא האט יעקב זיך געשטעלט אויף די לינקע זייט. ס'נישט דא איינער וואס קען וואס זאגט א היי און קען ער מאכט עס פאר א ח', פארקערט גייט עס, א ח' ווערט א היי. ביידע. די רוסישע. איך רעד פון די אונגארישע. אה, די אונגארישע מאכט מען א ה' א היי. אבער hello? How are you? ס'איז דא וואס מאכן פון א ח' אויך. יא. so שמואל בר נחמני אומר כעובד כוכבים נדמה לו אז ער האט זיך אוועקגעשטעלט צו אים אזוי ווי א גוי, אזוי ווי איינער וואס דינט עבודה זרה. דאמר מר, האט מען געלערנט אויבן א ברייתא, ישראל שנטבל בו עובד כוכבים בדרך, א איד וואס שפאצירט מיט די גוים אין גאס, מיט א גוי אין גאס, די גוים זענען געווען זענען געווען עלול צו הרג'נען, ממילא be careful טפלו לימינו, דו האלט אים אויף דיין רעכטע האנט אזוי האסטו דיין שטערקערע האנט ready to stop אים אויב ער הייבט אויף א האנט צו וואס. ניין, מיט די לינקע האנט קענסטו ארויסנעמען די שווערד. זיין שווערד? כ'הער וואס דו זאגסט, דו ווילסט זאגן אזוי, זיין שווערד ליגט אים אויף די לינקע האנט, אזוי קען ער עס ארויסנעמען מיט די רעכטע האנט, קענסטו עס ארויסנעמען מיט דיין לינקע האנט, וואס גייט דיך עס העלפן? די פשוט פשט איז, דו קענסט אים stop ן מיט דיין רעכטע האנט, you can push him away, דו קענסט אוועקכאפן די weapon, ביסט נאנט צו אים, קענסט באמערקן שנעלער, דאס לכאורה לערנט מען פשוט פשט, איז טפלו לימינו, לייג אים אויף די רעכטע האנט, ממילא אז געווען אזוי ווי א גוי האט אים געדארפט האלטן אויף די רעכטע האנט, so ווען די מלאך האט אים געטאטשט די כף ירך יעקב איז עס געווען אויף די רעכטע זייט ווייל דאס איז געווען די closest צו די מלאך. זיין שווערד איז אויף די לינקע זייט, און ער שלעפט עס ארויס אזוי, so ווען דו שטייסט דא קענסטו אים געבן א כאפ אפ. וואס? די גוי שטייט דא, יא? יא יא. זיין שווערד איז אויף די לינקע זייט. ווייל אזוי גייט דער מענטש. so אז דו שטייסט דא לעבן אים קענסטו געבן א כאפ אן זיין שווערד. אבער ער איז געווען אויף די רעכטע זייט, די גוי זאל זיין אויף די רעכטע זייט. לייג דעם גוי אויף דיין רעכטע זייט. דיין רעכטע זייט, so דו איך שטיי לעבן. נאכאמאל, איך בין דא, דא די גוי. אויף די רעכטע זייט, יא. מיין רעכטע הענט. לעבן די שווערד, כאפסט אן די שווערד. אויף די רעכטע זייט. א שווערד איז סאך לענגער. אויף זיין שטארקע זייט. ווייל דאס א gun איז א קליינע זאך. א שווערד וואס איז סאך לענגער, כדי זאלסט קענען access ן, קענסט נישט. יא, לכאורה. די רעדיא, האסט עפעס א לינקע? אזוי ווי זיי באגעוויינט זיך צו, איך האב זיך צוגעהערט אויף די רעכטע זייט. so ווי האלטסטו דיין דיין זאך דא? אויף די רעכטע זייט. ראטע נישט מער, די mic שבת האלט איך אויף די לינקע זייט, ווייל די רעכטע האנט, טאקע, די רעכטע האנט. וואס זאגסטו משה? ר' משה, איך האב נישט געהערט וואס איר זאגט. נו? די פערד און וואגן? ער זאגט אז מען שרייבט אין ענגלאנד דרייווט מען אויף די לינקע זייט, אויף די אנדערע זייט ווייל נאפאליען איז געווען א lefty און ער האט געוואלט האבן זיין שווערד אויף די רעכטע זייט ממילא okay. א שמועל. approach someone האסט נישט געוויסט צו ער איז א פיינט צו דאס, and they would keep something in the hand, so by opening the hand ווייזט ער מען גיבט מיט דיר. Okay, רב שמואל בר אחא קמיה דרב פפא, ווען ער געלערנט פאר רב פפא משמיה דרבא בר עולא אמר, כתלמיד חכם נדמה לו, דער מלאך האט זיך אוועקגעשטעלט צו יעקב אזוי ווי א תלמיד חכם כאילו איז א רבי, און א רבי דארפסטו מכבד זיין און האלטן אויף די רעכטע זייט. Right, דאמר מר, וואס האבן געלערנט אויבן, המהלך לימין רבו, הרי זה בור, איז אזוי ווי א ס'דרך אמור, so האלט א רבי אויף די רעכטע האנט, ממילא האט ער זיך אוועקגעשטעלט אזוי ווי א שיינע איד. אין ספרים הקדושים ווערט געברענגט פון ר' מאיר'ל פרעמישלאנער, די תפילה וואס מ'זאגט ותן שטן מלפנינו ומאחרינו, אז פאר א מענטש טוט א טוט א עבירה זאגט ער אים אויף, פאר דיך איז עס מותר, ס'איז וויכטיג פאר דיר צו טון, דו דארפסט עס טון, ס'איז אויסגעהאלטן, ס'איז א unique situation, ער מאכט אים פאר א תלמיד חכם. נאכדעם וואס ער טוט די עבירה זאגט ער אים ביסט א שייגעץ, האסט שוין פארפאטשקעט, ביסט שוין ממש ווי א גוי, it's too late, it's over. ס'איז ידוע, ס'איז געווען א תלמיד פון די נודע ביהודה וואס נעבעך הקדיח תבשילו איז אראפ פון וועג און ער איז געווארן א משומד ממש א גלח. עס האט מורא'דיג וויי געטון פארן נודע ביהודה אז זיין תלמיד ער געווען א גוטע לערנט איז אזוי אראפגעפארן. האט ער געוואלט וויסן טאמער ס'איז א שייך עפעס אויפצוטון טאמער מ'קען נאך עפעס פרובירן צו טון, האט ער געהערט אז ער האט א מנהג אז יעדע שטיק צייט, איך מיין זיצט יעדן טאג זיצט ער א certain צייט ביי די פענסטער און קוקט ארויס און באטראכט די עוברי דרכים די מענטשן וואס גייען אדורך, האט ער געזאגט אז ער וועט אדורך walk ן דעם נודע ביהודה און טאמער וועט ער זען עפעס א א רמז פון כבוד אז ער האט נאך דרך ארץ פון אים, וועט ער וויסן ס'איז נאך דא האפענונג, טאמער גייט אים נישט גורס זיין בכלל ער גייט אפלאכן איז נישטא וואס צו טון, איז ער אהינגעגאנגען און subconsciously האט ער זיך געגעבן א הייב אונטער אביסל כדי ער שטייט אויף פארן נודע ביהודה, האט ער געשיקט א שליח, געשיקט א message אז ער וויל אים טרעפן שטילערהייט, ער האט מסכים געווען, זאגט אים נודע ביהודה אז היות ער געווען ס'נאך דא וואס צו טון, האט ער invested אין אים און ער פרעגט אים, זאג מיר, וואס האט גורם געווען, וואס איז געשען דא, why did this happen? האט ער געזאגט אז ער האט געגעסן טעג ביי א משפחה אזוי ווי מ'פלעגט אמאל טון, די ארעמע בחורים זיי האבן געהונגערט, האבן נישט געהאט וואס צו עסן, געווען מורא'דיג הונגעריג און ער האט געגעסן טעג, ס'איז אנגעקומען פסח, געטראפן א ווייצל און א שטיקל קוגל, האט מען געשיקט דער בחור, דער בעל הבית האט געשיקט דער בחור וואס האט געגעסן מיר, דער דער בחור, צו גיין פרעגן דער נודע ביהודה די שאלה וואס צו טון. דער איז אנגעקומען דארטן צום רב, איז געווען, מען האט ארויסגענומען א שלחן ערוך, מען האט עוסק געווען אין דיני פסח, הלכות פסח, און מען האט זיך מפלפל געווען הין און צוריק, דער תשובה ספר, דער תשובה ספר, בקיצור דער נודע ביהודה האט גע'פסק'נט bottom line, מעיקר הדין איז שייך מיקל צו זיין, אבער עס ווערט געברענגט אין פוסקים וועגן די חומרא פון פסח, ס'איז א הארבע זאך לאמיר מחמיר זיין. נא, וואס? וואס איז? מ'קען, פסח איז אזוי הארב, אזוי ווי זאגסט א כל שהוא יא ס'איז אזוי הארב. על כל פנים אויפן וועג צוריק האט שוין די יצר הרע געארבעט דארטן מיט דעם בחור אין קאפ אריין, ער האט אים געזאגט האלא, דער רב אליינס האט געזאגט ס'איז מותר בעצם, ווייל ס'איז נישט קיין פראבלעם, נאר מ'דארף מחמיר זיין, אבער דו דארפסט פארשטיין, דו האסט א דין ווי א חולה, דו ביסט א תלמיד חכם, ביסט א בן תורה, מ'דארף אמאל וויסן, מ'דארף מיקל זיין, און אזוי ווייטער און ווייטער, ער האט זיך שוין נישט געקענט איינהאלטן, ער האט געפאסט שוין כ'ווייס נישט וויפיל טעג, היות האט נישט געקענט איינהאלטן, ער האט עס געגעסן. די second ער האט עס געגעסן איז די יצר הרע שוין דארט געווען, איזה שגץ אתה, האסט געגעסן חמץ אום פסח, ביסט חייב כרת, it's over, ביסט שוין עולם הבא, שוין נישטא וואס צו רעדן, גייסט זיצן גיהנום anyway, you might as well enjoy כאטשיג די וועלט, האק אריין וויפיל דו קענסט, און ער האט זיך אהערגעשטעלט, פריער איז געווען א תלמיד חכם, יעצט איז ער געווען א גוי. די נעקסטע טאג האט ער שוין נישט געגעסן קיין נעגל וואסער, שוין נישט געזאגט קיין ברכת התורה, און דארט האט roll down downhill זייער זייער שנעל, און ער איז אנגעקומען ווי ער איז אנגעקומען. נאר די אידן האבן געזאגט, זעסט דאך ווער דער בעל דבר איז, קודם זאגט ער ער איז א תלמיד חכם, נאכדעם מאכט ער דיך פאר א רשע, אויב אזוי סתם פתי' א עצה, גערעדט און גערעדט ביז ער האט חוזר געווען בתשובה, איז אנטלאפן און איז געווארן א גאנצער בעל תשובה, אבער על כל פנים וואס זעהן מיר פון דעם? די דרך פון די יצר הרע איז, מען טאר אים נישט צוהערן, אמאל זאגט ער דיך א צדיק, אמאל זאגט ער דיך א רשע, just דו גיי ווייטער, קוק נישט צוריק, גיי ווייטער, ווי עס שטייט אין ספרים, אין ויהי אלא לשון צער, מען קוקט צוריק, וואס איז געווען? ויהי ס'איז געווען איז א לשון צער, אין והיה אלא לשון שמחה, be optimistic, ס'גייט זיין גוט, look forward, אזוי ווייטער. דער באבער רב זכרונו לברכה רבי שלמה האט געזאגט אסאך אסאך ענינים, אסאך דברי מוסר קען מען זיך ארויסלערנען פון פון drive ן א קאר. האט ער געזאגט אין א קאר איז דא א גרויסע windshield און א קליינע rear view mirror, ס'איז די רוב וועגן דארף מען קוקן forward, קוק קוק ווי דו גייסט, יא גיי ווייטער, קוק ווי דו גייסט, פון צייט צו צייט דארף מען קוקן אין די rear, מ'דארף כאפן א הרהור תשובה, פון ווי קום איך, וואס האב איך געטון, ווי בין איך געווען, אבער טאמער קוקט מען א גאנצע צייט אין די rear view mirror וועט מען שוין באלד נישט דארפן קוקן, יא די פון צייט צו צייט דארף מען קוקן, אבער די main focus דארף זיכער זיין ווי גייט מען ווייטער. כ'הער נישט. נאכאמאל. פאר די מצוה נאך די מצוה. אה, ביסט גרויס געווארן. על כל פנים ער פארדרייט דיך א קאפ, so ווייס כאטשיג ווער ס'איז און גיי ווייטער. Okay, די חכמים אין די משנה האבן געהאלטן, דער וואס דער איסור גיד הנשה סיי אויף די רעכטע זייט סיי אויף די לינקע זייט, ורבנן, ווי האט דער מלאך געשלאגן יעקב לשיטתם? מאחורי אתא געקומען פון די back, ונשיה בתרווייהו, געגעבן אים א whack, האט געשלאגן אויף ביידע זייטן, קומט אויס ביידע זיי האבן געהאט damage, ער האט געהינקט basically פון ביידע זייטן, ער האט basically געקראכן, און ממילא זענען ביידע געווארן אסור. ורבנן האי בהיאבקו עמו מאי דרשו ביה, וויאזוי גייט זיך דרש'ן בהיאבקו עמו? וואס האט מען געדארפט שרייבן אזא לשון אין די תורה, אויב נישט אז מען האט געטאטשט די רעכטע זייט אזוי ווי בהיחבקו עמו, ווען מען נעמט זיך ארום אזוי ווי צוויי מענטשן? זאגט די גמרא מיבעי ליה לכאידך דרבי יהושע בן לוי, מ'דארף עס האבן אזוי ווי די אנדערע שיטה פון רבי יהושע בן לוי, דאמר רבי יהושע בן לוי, די לשון ויאבקו עמו מלמד שהעלו אבק מרגלותיו עד כסא הכבוד, די פיס האבן געשטויסן די שטויב ס'איז ארויפגעגאנגען ביזן כסא הכבוד. דער רשב"א איז מאריך זייער שטארק אין דעם, ער זאגט די יסוד צו פארשטיין די גאנצע זאך איז, מעשה אבות סימן לבנים, וואס איז געשען דארטן איז א סימן פאר אונז זיך צו לערנען, און ער איז מסביר וויאזוי די מעשיים פון די אבות, אברהם יצחק ויעקב, די גליות, אלעס וואס גייט פאר אין די שפעטערדיגע דורות, וויאזוי מען זעט עס פון די אבות. זאגט ער, די ענין פון די שטויב פון יעקב מיט די מלאך, די מלאך איז דאך געווען די שרו של עשיו, איז א רמז פאר כלל ישראל מיט די מחלוקת פון די מלחמה מיט עשיו און זיינע קינדער, ישמעאל, די קרוב פון עשיו, די שותף מיט עשיו און רודף'ן אידן, די מאבק, די שטויב איז די נאכט, א רמז אויף די גלות אדום וואס איז די לאנגע פינסטערע צייט מער פון אלע אנדערע גליות, ס'גייט ביז עלות השחר, just like אונזער גלות גייט אזוי בני עשיו ביז משיח וועט קומען, און די בני עשיו גייען try ען עוקר צו זיין עם ישראל מן השורש, just like די מלאך האט געוואלט עוקר זיין יעקב מן העולם, און ס'איז ברוך השם נישט מצליח געווען. Now די זאך פון די שטויב וואס גייט ארויף וואס עד כסא הכבוד איז מרמז אויף צוויי זאכן, number one מחלוקת מיט בני עשיו גייט אן צו די עיקרי האמונה, און די צווייטע זאך אז ווען מען שלאגט זיך גייט עס גיין גייט עס אנקומען ביז די צייט ביז די כסא פון די אייבערשטער וועט זיין שלום, שטייט אין זכריה ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. Similarly שרייבט עס ספר החינוך, דער מלאך וואס האט זיך מלחמה געהאלטן דארט מיט יעקב האט מקבל געווען האבן עס א קבלה אז ס'געווען די שרו של עשיו און ער האט געוואלט אויסרייסן פון יעקב ער זאל אים ארויסרייסן פון די וועלט אים מיט די קינדער און פון יענע וועלט זאל נישט קענען ער האט מצער געווען דארטן אויף א שווערע וועג אזוי אויך די די זרע פון עשיו גייען מצער זיין די זרע יעקב אבער eventually eventually וועט משיח קומען ס'וועט זיין די גרויסע ישועה און אזוי ווי יעקב אבינו האט אים געשאדט די זון אזוי וועט שוין זיין ביי אונז ווען משיח וועט קומען במהרה בימינו אמן. דער רבי מיילעך אין פרשת ויצא זאגט וואס איז די אבק שעלו עד עד כסא הכבוד שיעור ס'איז כדאי צו הערן זאגט ער אזוי די וועג פון די יצר הרע איז צו כאפן א מענטש אויף קליינע זאכן אפילו פאר צדיקים גמורים כאפט ער זיי מיט א קליינע קליינע מכשול און דורך דעם ער ווערט צובראכן קען ער אים שוין כאפן אינגאנצן די עצה אויף דעם איז אפילו פאר נאך א דבר קטן וואס מען האט געטון טו תשובה right away און מען גייט ווייטער ס'איז א נייע זאך האט שוין נישט די יצר הרע קיין שליטה אויף דעם די גמרא זאגט סוף בבא בתרא ס'דא זאכן וואס קיין שום מענטש גייט נישט נכשל ווערן דערפון יעדן טאג איינע פון זיי איז אבק לשון הרע און אבק גזל דאס איז די זאכן וואס אפילו צדיקים גמורים ווערן נכשל אין דעם. וואס האט יעקב געטון? העלה אבק, ער האט מעלה געווען די שטויב ביז די כסא הכבוד. וואס איז דער כסא הכבוד? זאגט די גמרא אין יומא גדול תשובה שמגעת עד כסא הכבוד. So יעקב אבינו האט מעלה געווען, ער איז טאקע נכשל געווארן לויט זיין בחינה אין אבק לשון הרע און אבק פון גזל, אבער ער האט תיכף געטון תשובה אויף די פכים קטנים, אויף די קליינע עבירות, אויב אזוי האט דער שליטה ש די יצר הרע שוין נישט געהאט קיין שליטה אויף אים, ער האט נאר געטאטשט בכף ירכו א קליינטשיגע זאך, אבער נאכדעם האט ער זיך געקענט ארויסדרייען דערפון און ס'האט אים נישט געשאדט. קענסט גיין שיעור. Okay. כתיב הכא שטייט דא ויאבקו עמו, וכתיב התם וענן שטייט פסוק אין נחום, השם בסופה וסרה דרכו וענן אבק רגליו, די פסוק די רוקח זאגט דארטן אז די ווארט ויאבק, די ווארט ויאבק איז בגימטריא 119, אזוי ווי די גימטריא פון כסא הכבוד מיטן כולל, ויאבק מיט די כסא הכבוד מיטן כולל איז די זעלבע זאך, ממש די זעלבע זאך, so ויאבקו איז נישט מלשון חיבוק, א לשון פון hug ן, ס'איז א לשון פון שטויב, ס'איז ארויפגעגאנגען smoke און ממילא קען מען נישט זען פון דעם וועלכע ירך ער האט געטאטשט. פארן רבי יהושע בן לוי, למה נקרא שמו גיד הנשה, שנשל ממקומו ועלה, ס'האט ארויסגעפלאצט, ס'איז געהאט dislocated פון וואו ס'האט געדארפט זיין און ס'איז ארויפגעגאנגען, וכן דיומא נשתה גבורתם, ס'איז אוועקגעגאנגען די שטארקייט, היו די נשים, די soldiers זענען געווארן אזוי שוואך אזוי ווי פרויען, ממילא ס'איז אוועקגעגאנגען זייער שטארקייט. אמר רבי יוסי ברבי חנינא, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק דבר שלח השם ביעקב ונפל בישראל, בפשטות רעדט די פסוק וועגן די נבואה וואס די פורעניות וואס גייט קומען דארטן פאר כלל ישראל, עס גייט מקוים ווערן, אבער די גמרא דרש'נט דא די ווארט דבר וואס יעקב אבינו האט באקומען directly פון אייבערשטן נישט פון כלל ישראל, נישט די קינדער פון יעקב, דאס מיינט וואס האט יעקב באקומען אנדערש ווי יעדער איינער אנדערש, די דין פון גיד הנשה, דבר שלח ביעקב, וואס האט ער געשיקט דורך יעקב, איז ער גיד הנשה, אין זיין גוף פון יעקב אליינס, ונפל בישראל שפשט איסורו בכל ישראל, די איסור געבליבן לדורי דורות פאר אלע זיינע קינדער. ואמר רבי יוסי ברבי חנינא, ווען די ברידער פון יוסף זענען צוריק געקומען צוזאמען מיט בנימין, שטייט אין פסוק, ויאמר יוסף לאשר על ביתו, הבא את האנשים הביתה, ברענג אריין די עולם אריין אין בית מדרש אריין, אריין אין שטוב אריין, וטבוח טבח והכן כי אתי יאכלו אנשים בצהרים, מאי דכתיב וטבוח טבח והכן, וואס האט ער דא געמיינט מרמז צו זיין? טבוח טבח האט ער געזאגט פרע להן בית השחיטה, ווייל זיי האט דאס געשחט'ן כשר מען קען עס עסן דארף מען נישט מורא האבן אז מען האט מקבל אפילו עס איז נאך נישט געווען פאר מתן תורה אבער די אבות האבן זיך שוין אויפגעפירט על פי תורה, והכן אז טול גיד הנשה בפניהם גרייט עס צו נעם ארויס די גיד הנשה אז מען זאל עס קענען עסן. כמאן דאמר זאגט די גמרא גיד הנשה נאסר לבני נח אז אפילו עס מיינט נישט די קינדער פון נח נאר מען מיינט די בני יעקב וואס האבן געהאט א דין פון בני נח אויף נאך פאר מתן תורה אבער עס איז שוין פאר זיי געווען אסור די גיד הנשה. שטייט אין פסוק ויותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו עד עלות השחר, וויאזוי האט יעקב געמעגט בלייבן דארטן אליינס? וויאזוי איז געשען אזא זאך ער איז געבליבן אליינס? אבער רבי אלעזר שנשתייר הפכים קטנים פאר די קליינע קריגעלעך, אין other words ער האט אריבערגענומען אלעס וואס ער האט, ער האט נאר גענומען די main זאכן ערשט, שפעטער נאך געווען קליינע זאכן איז ער צוריק געגאנגען, ס'איז געווארן נאכט און ער האט שוין נישט געקענט צוריק גיין. מכאן לצדיקים שחביב עליהם ממונם יותר מגופם, זיי זארגן זיך, ס'איז וויכטיגער פאר זיי מער זייער געלט, מער פון זייער גוף. Now, יעקב איז דאך געבליבן דארטן אליינס, right? ער האט זיך מתקן געווען דארטן פאר אפאר קליינע קריגלעך, ס'האט נישט געהאט קיין גרויסע חשיבות. דער בן יהוידע אין סוטה זאגט, מיינט נישט אז די געלט, זיי ווערן פארלוירן פאר געלט און ס'איז וויכטיגער ווי זייער לעבן, ווייל ס'איז נישטא עפעס מער חשוב ווי די לעבן אליינס, מ'איז דאך מחלל שבת אויף דעם, אויף געלט איז מען נישט מחלל שבת, יא? נאר וואס דען, ס'מיינט אז די געלט איז זיי חשוב'ער מער ווי א צער וואס קען זיין פאר די גוף, in other words, they're ready to take pain for the money, למשל ווען א מענטש walk ט דורך א puddle, יא, גייט ער אויפהייבן די קליידער, ס'זאל בלייבן ריין, און ער זאל אדורך גיין בשלום, ווען ער גייט אדורך דעם, ער וועט אויפהייבן די קליידער זאל נישט ווערן צוריסן, איי די גוף וועט ווערן צושניטן, okay, און דאס קען ער deal ן, די געלט איז אים וויכטיגער מער ווי די pain וואס ער גייט האבן. וכל כך למה, פארוואס טאקע? לפי שאין פושטין ידיהם בגזל, in other words, זיי האבן מורא אז קען זיין דורך דעם וואס זיי גייען נישט האבן קיין געלט, קען זיי דארפן צוקומען צו גזל און זיי זאלן נכשל ווערן, ממילא ווילן זיי עס נישט נעמען. און נאך א פשט איז דא, זיי touch ן נישט קיין גזל, קומט אויס whatever זיי האבן איז ביושר, איז עס זייער זייער חשוב, ס'איז אנגעקומען שווער איז עס זייער זייער חשוב, אבער בן יהוידע זאגט, היות זיי גלייבן באמת, און again, לאמיר עס איבערזאגן, היות זיי גלייבן באמת אז whatever ער האט איז א מתנה פון אייבערשטן אליינס, imagine האסט באקומען א סידור'ל פון דיין פון דיין רבי, יא? עס עס האלטן cherished, וויפיל קאסט שוין א סידור? קאסט 3 דאלער, אלא מאי עס איז געקומען פון די רב, ווילסטו עס האלטן זייער חשוב און עס איז זייער זייער טייער, יא? אפילו עס איז נישט ווערט קיין סאך געלט. זאגט ער, אז היות דו נעמסט אלעס איז א דירעקט מתנה פון די אייבערשטער, איז דאס פון די אייבערשטער אליינס, וויל ער עס נישט פארפאטשקענען. כ'הער נישט? א געבענטשטע ניס. א געבענטשטע ניסל, יא, מען האלט עס פאר צענדליגע יארן. רבי שמואל האט געזאגט א beautiful פשט אויף דעם. פארוואס טאקע, מיט דעם גייען מיר זייער גוט פארשטיין, פארוואס טאקע איז חביב עליהם ממונם יותר מגופם. זאגט ער, אין די גוף פון א מענטש איז דא ג' שותפים באדם. ס'איז דא די טאטע מאמע, אויך די אייבערשטער, די אייבערשטער איז 50% לויט רבינו תם, פיין. אבער די מתנה וואס באקומסט פון געלט איז כולו פון די אייבערשטער. האט עס א certain חשיבות, יא ס'איז אינגאנצן אינגאנצן פון די אייבערשטער, א special special חשיבות. רבי אבא בר כהנא אומר מהיכא מ'לערנט עס ארויס פון דא. צדיק א' עמוד ב'. שטייט אין די פסוק דארט אין רות, אין די צייט דארט נעמי האט געבעטן אז רות זאל גיין שלאפן דארט אין די הויז פון בועז, און זאל מגלה זיין ווער זי איז נאכדעם וואס מען שטייט אויף פון שלאף, שטייט אין פסוק הנה היא זורה את גורן השעורים בלילה וגומר, והיא בשכבה ויודעת את המקום אשר יפגע שם בבואת וגומר. אין other words, בועז גייט נישט צוריק גיין נאכדעם שפעט ביינאכט ווייל ס'איז א גנאי פאר א תלמיד חכם אליינס ארויסצוגיין, נאר וואס איינער גייט ער דארט בלייבן ליגן האט ער געוואוסט, זי האט געוואוסט זיכער אז ער גייט דארטן בלייבן ווייל ער איז א תלמיד חכם. רבי אבהו אומר מהיכא מ'לערנט ארויס פון א צווייטע פלאץ שטייט ביי די עקידה וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו וגומר אברהם איז ארויסגעגאנגען צו די פלאץ פון די עקידה נאר אינדערפרי נישט פארדעם פארוואס ווייל ער האט נישט געוואלט גיין ביינאכט even though אברהם אבינו איז נישט ארויסגעגאנגען אליינס האט ער געהאט את שני נערים עמו אבער ער איז נישט ארויסגעגאנגען ביינאכט איז זיכער מה דאך אברהם איז נישט געגאנגען מיט צוויי גבאים איז ער נישט ארויס ביינאכט איז זיכער אז אליינס זאל מען זיכער נישט ארויסגיין. ורבנן אמרי מהיכא פון א אנדערע פסוק, שטייט אין פסוק ויאמר ישראל אל יוסף אל אחיך רועים בשכם לכו ואשלחך אליהם לך נא ראה את שלום אחיך ואת שלום וגומר. היות יעקב האט געזאגט לך נא ראה, ער האט נישט געזאגט גיי שאל את שלום, ער האט געזאגט גיי קוק, קוקן קען מען נאר בייטאג, מען קען דאס נישט טון ביינאכט, ממילא זעהן מיר אז ער האט געווארט ביז ס'איז געווארן טאג. רב אמר מהיכא, זעט ער יעקב האט זיך געשלאגן דארט מיט די מלאך, שטייט ויזרח לו השמש כאשר עבר את פניאל, ואמר רבי עקיבא, שאלתי את רבן גמליאל ואת רבי יהושע באיטליז של אימיים, שהלכו ליקח בהמה למשתה ונוי, ער האט זיך געטראפן אין די butcher market, אין די meat market, און ער האט געגאנגען קויפן פלייש פאר די חתונה פון די קינד פון די זון של רבן גמליאל פון רבן גמליאל, און די גמרא זאגט אין עטליכע פלעצער אין כריתות שטייט, פארוואס האט מען געדרוקט ווי exactly ווי עס איז געווען, מען האט געוואלט ווייזן אז no matter ווען און no matter ווי, האט מען אלעמאל געווען busy מיט תורה, ווי מען איז געגאנגען, מען איז געגאנגען קויפן פלייש פאר א חתונה, מען איז עוסק געווען אין הלכות, מען האט עוסק געווען אין לערנען, מען האט נישט גע waste ט קיין second. איך האב שוין נאכגעזאגט אז ר' משה חיים מאנדלבוים עליו השלום, ער פארט יעדן טאג קיין מאנהעטן, האט געשריבן א גאנצע קונטרס פון שווערע שווערע זאכן, ער האט עס געגעבן א נאמען תורה שלמדתי ב-F, תורה וואס איך האב געלערנט אויפן F train, האט ער געגעבן א נאמען פאר די קונטרס, אבער מען האט אויסגענוצט יעדע מינוט תורה שלמדתי ב-F, anyway, כתוב שטייט אין פסוק ויזרח לו השמש, כי השמש לא לבד זרח, ס'איז געווען exclusive פאר יעקב אבינו אליינס האט אים געשיינט די זון, ולא לכל העולם זרח, ס'האט געשיינט פאר יעדע איינער, און רבי יצחק שמש הבא באוויר איז געקומען וועגן אים, זרחה באוויר, די שמש וואס איז אוועקגעגאנגען פרי וועגן יעקב ביי א אנדערע פלאץ דארט אין בית אל, זרחה באוויר יעצט אין פניאל האט אויפגעשיינט צו אים פריער, דכתיב שטייט אין פסוק, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, דכתיב שטייט נאך א פסוק, ויפקד במקום וילון שם, די מקום וואס שטייט דארטן איז ארץ אין ארץ ישראל, און יעקב האט דאך געזען די חלום די לייטער און די מלאכים גייען ארויף און אראפ, און דאס איז געווען די פלאץ וואס הייסט בית אל. אבער די פסוקים לכאורה איז א סתירה, היות שטייט אין די ערשטע פסוק יעקב איז געגאנגען צו חרן איז משמע ער איז שוין אנגעקומען צו חרן, חרן איז זייער ווייט פון ארץ ישראל, וויאזוי קען זיין אז יעקב האט גענעכטיגט אין בית אל וואס איז צוריק אין ארץ ישראל, נאר וואס דען יעקב איז טאקע אנגעקומען קיין חרן, כי מטא לחרן ער איז אנגעקומען צו חרן אמר האט ער געזאגט אפשר עברתי על מקום שהתפללו אבותי ואני לא התפללתי, קען זיין איך בין אנגעקומען דארט ווי מיינע עלטערן האבן געדאווענט אין מקום בית המקדש, איך האב מיך נישט אפגעשטעלט דאווענען און ממילא איז ער געגאנגען דאס פיקסן, כד יהב דעתיה למיהדר, איינמאל ער האט decided okay מען גייט גיין, איז געשען א נס קפצה ליה ארעא די ערד איז אים אקעגן געשפרינגען, מיד ויפקע במקום און ער האט דארטן געדאווענט ער איז אנגעקומען צו בית אל זייער זייער שנעל. אבער פשטות אונז imagine ען וואס מיינט קפיצת הדרך, ס'איז א magic carpet, מ'איז געפלויגן אין די לופטן און מ'איז אנגעקומען זייער זייער שנעל. אבער רשי לערנט דא אז imagine ווען ס'שטייט דא אויף א צעטל אויף איין זייט שטייט א' און אויף איין זייט שטייט ב' וויאזוי קענען די צוויי אנקומען נאנט איינס צום צווייטן? ווען מ'crunch ט עס מ'crumple ט עס צוזאמען איז זענען פלוצלינג ביידע איינס לעבן צווייטן. די זעלבע זאך די אייבערשטער האט געמאכט קפיצת הדרך צוזאמגעקוועטשט צוזאמגעcrumple ט די וועג און ממילא איז אנגעקומען זייער שנעל. כי אצא לבעי למיהדר ווען ער האט געדאווענט האט ער געוואלט אנקומען. גיי באלד רעדן. כי אצא לבעי ל. I'm sorry. כי אצא לבעי, sue me. כי אצא לבעי למיהדר. האט גענעכטיגט האט ער געוואלט דארטן, ער האט געוואלט ענדיגט דאווענען האט ער געוואלט צוריק גיין קיין חרן, אמר הקדוש ברוך הוא צדיק זה בא לבית מלוני, קומט דא צום פלאץ פון בית המקדש למקום השכינה, און יפטר בלא לינה זאל דא אוועקגיין אן זיך שלאפן, איך זיכער נישט, מיד בא השמש איז די זון אונטערגעגאנגען early און ממילא האט ער געמוזט דארטן גיין שלאפן, על כל פנים זעהן מיר פון דא אז ווען די זון איז אונטערגעגאנגען איז ער שוין נישט ארויסגעגאנגען ווייטער פון וועג, דאס איז א מקור אז א תלמיד חכם זאל נישט ארויסגיין אליינס ביינאכט אליינס. okay, כ'הער. לכאורה איז רבי דוד שמואל געזאגט א שיינע דיוק אז מ'זעט א חילוק צווישן די צוויי וועגן. לויט די ערשטע וועג, עד שעלו השחר איז משמע שוין פון די עלות. איז שוין, איז גוט, איינמאל ס'איז שוין טאג קען מען שוין גיין. עלות השחר איז שוין נישט קיין פראבלעם. לויט די צווייטע וועג ויזרח לו השמש, איז שוין פון די זריחה, אסאך א שפעטערדיגע זמן, א גרויסע חילוק וואס קען זיין צווישן די צוויי וועגן. כתיב שטייט אין פסוק, ויקח מאבני המקום וישם מראשותיו. לייגט ער שטיינער דארטן אלס א שמירה ארום זיין קאפ. דער פסוק זאגט ווי ער האט גענומען, יעקב האט גענומען עטליכע שטיינער, כתיב שטייט אין פסוק, ויקח את האבן, האבן אשר שם מראשותיו, איין שטיין איז געווען איינס אדער אסאך, אמר רבי יצחק מלמד שנתקבצו כל אותן אבנים, אלע שטיינער וואס האבן וואס ער האט דארטן צוזאמגענומען למקום אחד וכל אחת ואחת אומרת, עלי יניח צדיק זה את ראשו, אויף מיר זאל דער צדיק לייגן די קאפ. תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, כולן נבלעו באחד זענען אלע געווארן איינס, יעקב איז אויפגעשטאנען, איז עס געווארן איינס, ס'איז געווען 12 און ס'איז געווען אסאך און ס'איז געווארן צו איינס. די famous קשיא פון די אמרי אמת, אויב אזוי וואס האסט, זאל זיין ס'איז געווארן איין שטיין, וואס האסטו פארדינט פון דעם? למעשה לאמיר זאגן ער איז געלעגן אויף point three sixty, איך ווייס פונקטליך פונקטליך אינמיטן אדער אויף די זייט, די רעסט פון די שטיינער האבן דאך נישט געהאט די צדיק אויפגעהויבן, וואס האט מען אויפגעטון? איינמאל מען פארגינט שוין, מען איז שוין אזוי ווי איינס, איז שוין נישטא קיין פראבלעם, מען פארגינט מען זיך, איז א ווארט וואס איז געווארן אפילו אויף עברית, ס'איז נישטא קיין ענגלישע ווארט פאר דעם, ס'איז נישטא קיין עברית'ישע ווארט פאר דעם, פארגין, תעשה לו פארגין, יא. זאלסט אים פארגינען, ס'איז א זאך וואס נאר א איד קען פארשטיין, איינמאל מען פארגינט זיך איז שוין דא פלאץ, איז שוין נישטא קיין אלע problems. שטייט אין פסוק ויחלום והנה סולם מוצב עצב ראשו מגיע השמימה והנה מלאכי אלקים עולים ויורדים בו, תנא האבן מיר געלערנט כמה רוחבו של סולם, ווי ברייט איז געווען די לייטער, שמונת אלפים פרסאות, 8000 פרסאות, now if you want break it down, א פרסה איז פיר מיל, א מיל איז 2000 אמות, קומט אויס די פרסה איז 8000 אמות. אויב אזוי, די ברייטקייט פון די לייטער איז געווען sixty four מיליאן אמות. לויט ר' אברהם חיים נאה איז עס thirty thousand seven hundred twenty kilometers. לויט די חזון איש. אה יא יא, ווייל יעצט רירסטו אויף יעצט ביי די חזון איש, זאגסטו עס איז געווען א חלום, ביז אהער די 8000 האסטו נישט געהאט קיין פראבלעם מיט די חלום. okay, גיי צוריק שלאפן. anyway, חס ושלום. איך דארף מיר איבערבעטן דא ברבים, איך האב גארנישט געמיינט. אבער לויט די חזון איש איז עס געווען thirty six thousand eight hundred sixty four kilometers, בקיצור עס איז געווען זייער זייער גרויס. דכתיב שטייט אין פסוק והנה מלאכי אלקים עולים ויורדים בו. עולים, א לשון רבים, שניים צוויי. בקיצור זיי האבן צוויי מלאכים זענען ארויפגעגאנגען. ויורדים, אויך א לשון רבים, שניים צוויי. וכי פגעו בהדי הדדי, they met somewhere in between, אויף די escalator ווי איינס גייט ארויף איינס גייט אראפ, ערגעץ אינמיטן וועג טרעפט מען זיך. אויב אזוי הוו להו ארבעה איז געווען א total פון פיר, כתיב ביה במלאך וגבהותו כתרשיש, די גוף פון די מלאך איז אזוי גרויס שטייט אין דניאל, אזוי ווי די ים תרשיש, וגמירי דתרשיש תרי אלפי פרסי הוה, אונז ווייסט מען אז די ים תרשיש איז 12 איז 2000 פרסה, אויב אזוי זעהן מיר אז די מידה פון די ים איז 2000 פרסאות, right? so די מלאך וואס איז די size פון תרשיש איז 2000 פרסאות, געהאט פיר מלאכים איז 8000 פרסאות, האסטו די number. תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, די מלאכים זענען ארויפגעגאנגען עולין ומסתכלין בדיוקנו של מעלה, זענען ארויפגעגאנגען אויבן, האבן זיי געקוקט אויף די כסא הכבוד, יעדער, ס'איז דאך דא פיר פיס, פיר צורות אויף די כסא הכבוד, דא שטייט אין יחזקאל אז each פון זיי איז דא די פרצוף פון אדם, פון א לייב, פון א נשר, און די פערדע איז יעקב, די יעקב איז דער אדם, נאכאמאל, אדם, אריה, שור און נשר, דער אדם איז די צורה פון יעקב, מילא לאמיר זען דארטן די צורה פון יעקב, וירדו מסתכלין בדיוקנא של מטה, זיי זענען אראפגעקומען האבן זיי געקוקט אויף זיין צורה, בעו לסכוני האבן זיי געוואלט פוגע זיין אין אים ווייל זיי זענען געווען jealous פון יעקב, מיד והנה השם ניצב עליו, דער אייבערשטער האט אים געהיטן די מלאכים זאלן נישט קענען שלעכטס טון. אמר רבי שמעון בן לקיש, אלמלא מקרא כתיב אי אפשר לאומרה, ווען נישט די תורה זאגט עס בפירוש וואלט מען עס נישט געקענט זאגן, ס'איז משמע די אייבערשטער איז געשטאנען אויף יעקב, כאדם שמניף על בנו, אזוי ווי א מענטש, אזוי ווי א מענטש וואס געבט אכטונג אויף זיין זון, אז די שווערע היצן זאלן אים נישט שטערן, זאלן נישט שטערן פאר זיין זון, די אייבערשטער was guarding over יעקב. שטייט ווייטער אין פסוק ויאמר ה' ליעקב אני ה' אלקי אברהם אביך ואלקי יצחק הארץ אשר אתה שוכב עליה יהושע וואס דו האסט פריער דערמאנט וגומר לך אתננה לזרעך. מאי רבית וואס איז די גרויסקייט, ווי גרויס איז ער שוין געווען, די אייבערשטער האט צוגעזאגט נאר פיר אמות פאר יעקב, וואס האט וואסערע ברכה האט ער אים דא געגעבן, און רבי יצחק מלמד שקיפלו לו הקדוש ברוך הוא לכל ארץ ישראל, הניחה תחת יעקב ווי און אייבערשטער האט געקראמפלט גאנץ ארץ ישראל אונטערגעלייגט אונטער יעקב אבינו שתהא נוחה לכבוש לבניו, ס'זאל זיין גרינג פאר די כלל ישראל פאר די קינדער פון יעקב איינצונעמען אזוי ווי די ד' אמות. okay, so האט מען געענדיגט די חלום יעקב, יעצט גייען מיר צוריק צו די fight פון יעקב מיטן מלאך. שטייט דארט נאכדעם וואס יעקב האט געוואנען די מלאך שטייט אין פסוק, ויאמר שלחני כי עלה השחר, די מלאך האט געזאגט צו יעקב, לאמיך גיין ווייל איך האב, די זון איז שוין אויפגעגאנגען, אמר לו, האט אים געזאגט פארוואס דארפסטו לויפן, גנב אתה, ביסט עפעס א גנב, דו האסט מורא פון די זון, או כבוסתי אתה, ביסט א kidnapper, שמתירא מן השחר, האסט מורא פון די ליכטיגקייט, האסט מורא די government גייט דיך כאפן, אמר לו, האט די מלאך געזאגט, ניין איך בין נישט א מענטש אזוי ווי דו מיינסט, נאר מלאך אני, ומיום שנבראתי לא הגיע זמני לומר שירה עד עכשיו, ביז יעצט האב איך קיינמאל נישט געהאט קיין chance צו זאגן שירה, במילא יעצט איז finally געקומען מיין chance וויל איך עס נישט פארפאסן. so מלאך זאגט מיום שנברא האט ער קיינמאל נישט געהאט קיין chance צו זאגן שירה, איז משמע ס'דא מלאכים וואס זאגן עס נאר איין מאל, once in a lifetime קענען זיי זאגן, פון אלע זייער יארן קענען זיי נאר זאגן איין מאל שירה. מסייע ליה לרב חננאל אמר רב, ס'איז א ראיה צו וואס רב חננאל האט געזאגט אין נאמען פון רב. פארוואס טאקע פונקט יעצט? ווייל דאס איז ווער איז געווען דער מלאך? וואס האט דער מלאך פונקט יעצט געדארפט זאגן שירה? ווייל ווער איז געווען דער מלאך? די יצר הרע. ווען זאגט א מלאך שירה? ווען ער האט געטון זיין דזשאב, ווען ער האט געטון זיין תפקיד. וואס איז די תפקיד פון די יצר הרע? ער זאל קומען צו א מענטש, ער זאל אים איבעררעדן, און דער מענטש זאל זיך מנצח זיין. זיין דזשאב איז נישט צו פאנגען דעם מענטש, צו כאפן דעם מענטש מיט זיינע עוולות, נאר פארקערט, דער מענטש זאל זיך מתגבר זיין. ביז אהער האט די יצר הרע אלעמאל געוואונען די fight. יעצט איז געווען א מענטש וואס האט זיך געשלאגן מיטן יצר הרע. יעצט איז געקומען מיין chance איך זאל קענען זאגן שירה ווייל יעצט האב איך אויפגעטון, it's finally the chance, I did my תפקיד, לאמיך גיין טון, לאמיך זאגן שירה. דאמר רב חננאל אמר רב, שלש כיתות של מלאכי השרת אומרות שירה בכל יום, ס'דא דריי sets פון מלאכים וואס זאגן שירה יעדן טאג, איינס נאכן צווייטן, און נאך א set די נעקסטן טאג, און נאך א set די נעקסטן טאג, so ס'איז נישטא כת אחת אומרת קדוש ואחת אומרת קדוש ואחת אומרת קדוש השם צבאות. ממילא, דאס זענען די דריי shifts וואס איז דא יעדן טאג. מייסטער, איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון פון אויף ר' חננאל פון א ברייתא אונז האבן געלערנט, חביבין ישראל לפני הקדוש ברוך הוא יותר ממלאכי השרת, מען זעט די ליבשאפט פון כלל ישראל מער פון די מלאכי השרת, ווייל מיט עטליכע זאכן זענען די אידן מער חשוב ווי די מלאכים, שישראל אומרים שירה בכל שעה, די אידן קענען זאגן שירה ווען זיי ווילן, מלאכי השרת אינם אומרים שירה אלא פעם אחת ביום, נאר איינמאל אין טאג, ואמרי לה פעם אחת בשבת, ס'דא טייל וואס זאגן אז די מלאכים קענען נאר זאגן שירה איינמאל א וואך, ואמרי לה פעם אחת בחודש, ואמרי לה פעם אחת בשנה, ואמרי לה פעם אחת בשבוע, ואמרי לה פעם אחת ביובל, ואמרי לה פעם אחת בעולם, ווילאנג די מלאך שטייט איינמאל, וישראל, ווען זיי זענען מייחד שם השם בקריאת שמע, מזכירין את השם אחר שתי תיבות, נאך צוויי ווערטער שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, שמע ישראל, נאך צוויי תיבות, השם אלוקינו וגומר, מלאכי השרת, אין מזכירין את השם אלא לאחר שלש תיבות, דכתיב אזוי שטייט אין פסוק, קדוש קדוש קדוש, word number four איז השם צבאות. וכן אין מלאכי השרת אומרים שירה למעלה עד שיאמרו ישראל למטה ביז די אידן גייען זאגן שירה אויף דער וועלט, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק ברן יחד כוכבי בוקר, ווען מען גייט זינגען צוזאמען מיט כלל ישראל וואס זענען צוגעגליכן צו די שטערן, והדר ויריעו כל בני אלוקים, נאכדעם גייען אלע מלאכים מיטזינגען, על כל פנים זעהן מיר אין די ברייתא אז מלאכים זינגען נישט קיין זאגן די אייבערשטער'ס נאמען נאר נאך דריי ווערטער, דאס הייסט ר' חננאל האט געזאגט אז די דריטע ווארט איז שוין. נאכאמאל אז די קדש איז קדוש השם צבאות, אז די צווייטע ווארט איז שוין, נאך איין ווארט number two איז שוין די אייבערשטער'ס נאמען, דא האבן מיר געזאגט אז ס'איז נאר די פערדע, און נאך וואס אחת אומרת קדוש. group number one זאגט plain קדוש, ואחת אומרת קדוש קדוש, ואחת אומרת קדוש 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 השם צבאות, אין other words, די ערשטע צוויי כיתות דערמאנען נישט די אייבערשטער'ס נאמען at all, די דריטע זאגט עס נאך די דריי ווערטער, ממילא איז עס טאקע די פערדע ווארט. פרעגט די גמרא והאיכא ס'איז דאך דא ברוך כבוד השם ממקומו, וואס מלאכי השרת דערמאנען אויך נאר נאך צוויי ווערטער ברוך כבוד השם, number three איז שוין די אייבערשטער'ס נאמען, צדיק בית עמוד א', די גמרא ברוך איז שוין א אנדערע level, אופנים הוא דאמרי לה, ס'איז א העכערע מדריגה פון מלאכים, זיי זאגן ברוך כבוד השם, זיי זאגן עס טאקע נאך צוויי ווערטער. ואיבעית אימא אויב דו ווילסט זאגן אלע מלאכים אפילו די חיות און אופנים קענען נישט דארפן נישט זאגן דריי ווערטער פאר זיי קענען זאגן די אייבערשטער'ס נאמען, אבער כיוון דאתיהיב רשותא, היות די מען האט שוין געגעבן רשות פאר די מלאכים צו זאגן די אייבערשטער'ס נאמען נאכדעם וואס מען האט געזאגט די קדוש קדוש קדוש, איתיהיב קען מען שוין זאגן ברוך כבוד השם ממקומו, איינמאל מ'איז שוין אדורך די דריי ווערטער קען מען שוין זאגן אפילו נאך צוויי ווערטער אן בי א issue, און דארט לאמיר דערמאנען די בעל שמחה פאר דערמאנען אפצושטעלן די שיעור און שוין גיין ווייטער.